Selamat betemu baru kitai ba cherita nyelai, cherita ti amat nyadi, cherita aku, cherita antu. Ya nama berita kita peninga, aku ngarap kitai gerai nyamai, lantang senang lalu semampai diberkat Petara, dilindung Petara ti besai kuasa. Ba dunya tu ukai kitai aja diau ngibun dunya tu tang nan sigi bisi utai ke enda dipeda. Ukai semina jelu tang antu. Nyadi sida iya nan sigi sama enggau kitai ba dunya tu semina kitai ke enda meda sida iya. Ari nya anang meh kitai tu tadi enti bejalai ba tanah bejaku sengapa enda nemu ngibun diri sereta bejaku tinggi. Nyadi ke sekali tu bala madik aku deka mai kita. Ninga ke cherita ti amai nyadi ba tubuh aku, maya nya aku tingkatan satu kira umur 13 taun. Nyadi cherita tu cherita ngenang aku enggau kaban aku Ingkoi ti meda mata antu. Nitih ke cherita orang tuai tusi sida apai indai maya malam hari. Bulan kembung dia antu lalu ngasu. Enti kitai salah mimpi bisi puni dia kitai dipeda sedaya semengat kitai peda sedaya maka jelu baka babi. Dia kitai ti lalu diasu sida iya. Enti kitai alah bunuh sida iya semengat kitai ulih sida iya dia kitai lalu sakit lalu nya meh. Ngujung kitai lalu parai. Nyadi maya nya kami bekebun jauh ari rumah panjai. Nyadi kami ngaga dampa. Nyadi ba endur nya bisi purian. Enda ga mayuh bisi 4 5 pun ke nya rian tuai. Nyadi sapa bidik sapa rajin nya meh makai rian pia ku iya. Nyadi ke dulu endar bisi siti kebun lalu bisi langkau rumah orang endur orang diau. Orang nya kilik agi bisi rumah kami enggau rumah sida ke bukai. Nyadi pun rian tu tumbuh antara rumah orang ke ulu endar enggau rumah kami ke dili nya ba tengah-tengah pun rian nya tumbuh tisi jalai. Nyadi enda jauh ari endur pun rian nya bisi pun kara siti. Nyadi pun kara nya tak enda ditebang sida iya suba. Aku pernah nemu nama kebuah kara nya enda ditebang. Nyadi kara nya ke merakap ba kayu nya tadi, kayu nya sigi udah parai udah nadai. Nyadi malam nya kami dua besemaya deka mulung rian nya. Taja pia kami dua bisi akal, akal kena nundi orang. Nyadi Inggoi laban ke tuai agi ari aku, tuai dua taun, ku iya madah, Beketu sanu, ku iya nganu aku. Engka ni, ku aku ngan iya. Nyadi dik, nikau ke kayu ke atas lagi. Iya meh kayu nya ka labuh, aku malu tanah, iya meh meredup lagi. Awak ke orang datai, ku iya nganu aku. Lebuh orang datai lagi, terus belalai. Enti orang ngiga rian nya udah nadai, nemu sida iya enda sigi udah digiga orang. Au ku aku nitih utai ke sepadah ke Ingkoi nya tadi. Nama deh datai pun rian, kami dua pan lalu ngiga batang kayu. Dua iti, siti enggau iya, siti enggau aku. Nyadi pichit semina siti aja. Aku ngena selipar, iya pan ngena selipar. Nyadi pun rian nya tadi enda jauh ari pun munti. Belalai kami dua pun munti dia. Iya mah chukup ku jaku tak tikau ke ku kayu kin. Iya pan lalu malu tanah. Peda tak kekilap api ari ulu nyin. Aku agi ingat sida apai sedia, apai sedia maya nya. Laban kebun iya ari ulu pun rian nya deh. Giga giga tu dah tuai nadai ga rian. Ah udah giga orang tu ku iya. Kami dua leki-leki ah ketawa. Nundi orang jai ga ulah maya nya. Iya meh chukup ku jaku tikau ku aku ga ke atas. Dinga atas merap ga pun nama nya puchok munti laban kayu ke ditikau aku. Udah nya palu iya ga tanah peda ke kilap ga api ari ili. Nya iya orang datai ari ili ga. Belalai tu belalai. Belalai ga kami dua. Giga giga orang rian nadai ga. Dini nya ka bisi deh. Nya sigi kami dua ke duni orang. Meka nya pasal memalam nya bisi 4 5 kali tudah datai ari ulu ari ili ujung-ujung nya unggai orang. Nya unggai sida iya. Oh bisi giga orang tu pia ko sida iya tadi. Lebuh rian ke amai buah labuh nya tadi nama deh dami kami dua meh gaga meh kami dua lekiak-lekiak ketawa. Ni pia enti aku nadai akal ku iya. Enda bulih rian tua. Au ku aku betul ga akal deh nya. Nyadi taja pia ati aku nang sigi nentu nyamai laban dia bisi pun kara. Enda ga aku berani enda ga aku takut. Iya ga malam nya nang sigi malam bulan chukup terang bulan kembung. Nitih ke cherita orang tuai. Maya bulan kembung, maya nya meh utai ka amat dipeda, utai utai datas, utai tinggi. Nya sigi kati ku orang maya antu ngasu. Nyadi nya meh ketegal ke rindu ati deka mulung buah rian, ka makai buah rian laban ke nadai rian ukai nya baka diatu. Kami bekebun dia pan baru datai kia bekebun koko. Kereja aja meh janji ka. Ulih makai rian pia nya tadi. Iya melama kelama kira kira pukul 11 tengah meka nya meh orang sidi nyunggai agi datai. Laban puas di keduan kami dua hari malam tadi tak start ari pukul 8. Dini tudah nya ka datai agi deh. Kami dua tadi maya nya nang sigi udah bisi bulih rian. Bisi 4 5 igi selingat aku rian udah ulih kami dua. Iya melabuh ambi labuh ambi gaga kami dua nadai orang ngerebut deh. Ni enda udah ditundi kami dua. Pia mega maya rian ke labuh kadang-kadang iya ga ke ngambi rian nya tadi ngumpul rian nya. Kadang-kadang aku ga. Enti iya ngambi rian nya tadi tinggal ga aku kediri din. Nadai pichit laban pichit kami dua siti aja deh. Tang enti maya gintir aku ngambi tinggal ga iya ba pun uhh buluh pemunti nya din eh. Bisi digaga kami dua dunyu mimit belalai jauh kin agi enda jauh ari pun rian ga nya ga. Aku maya nya nan sigi lain asai enda nyamai asai laban agi betati ke. Pun kara. Nyadi pun kara nya kira bisi 20 meter ari pun rian nya tadi. Ari pun penatai jalai nya tadi. Nyadi pun kara nya tadi nganti kitai pulai ke ili asuh rumah kami nya tadi sepiak kiba iya, sepiak kiba besai kara nya. Rinda. Dan iya nan sigi nama nya ngerayung endur dia, ngerayung jalai. Ba pemesai perkara nya tadi. Iya meh sekali te peda aku tak bisi api datai ari pun jalai. Ingkui ingkui ku aku bisi orang bisi orang belalai tua ku aku iya. Au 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 ka. Sedia ni kayu dik ni kayu dik. Tok dah. Iya nyebut alu tikau ku kayu. Iya pun lalu maluk tanah alu meredu belalai enggau kami dua. Palik kami dua ke api nya tadi. Peda ih agi ke api nya dia. Tak ga genung masai lampu pichit meh. Anti kami dua datai enda ga datai. Anti kami dua datai enda datai. Patut nya udah datai orang nya. Mansang ngiga buah rian kia deh laban udah dipalu kami dua. Tentu iya berumban pia. Ai. Nya pia. Tiko. Aku di baru kiak ngono aku. Aku. Tikau aku baru di atas semerak ke atas. Palu iya baru ke tanah, meredup ke tanah. Balik kami dua belubah-lubah. Ai. Nama api nya tak gendung-gendung deh ko aku nguni iya. Enda ku iya. Nah sigi picit orang meh nya. Aku udah nyerengat bulu maya nya. Laban aku meda nah sigi ukai picit nya. Ukai picit nya ku aku ngun iya. Utai nya. Dini nya ku utai picit nya ku iya ke ngena aku. Apu. Aku udah nyeregu bulu. Aku udah takut maya nya. Mata utai nya mata utai nya ku aku ngun iya. Mata hantu. Palik dia mamai ku aku ngun iya. Udah nya kami dua lalu sama malik. Peda amat amat sekali meda utai nya tadi makin lama makin besai makin lama makin besai api iya. Nyu terang seterang nyu tinggi setinggi. Apo amat sanu ke anu aku. Mata hantu nya ku anu aku. Nya aku udah madah ke dek tadi mata hantu dek enda ninga ko ku nya. Aku nyudah gegetar. Aku ga sigi irau-irau da tadi iya enda ninga utai ku aku. Aku madah mata hantu enda ninga utai ku aku. Aku madah mata hantu. Uji ngenti tadi iya nemu nya sigi mata hantu. Udah dulu ku mai iya rari ari endur nya deh. Utai nya tadi makin lama makin tinggi, makin lama makin tinggi, makin lama makin terang. Bemula nya sigi baruh iya kira muchuk munti. Nya nyu tinggi nyu datai ba puchuk kara din. Laban ke panjar mata utai nya mata antu nya tadi nyu terang utai. Tambah ga malam nya sigi bulan sigi terang. Tambah ka api ari mata antu nya tadi, mata utai nya tadi amat tak nyemuda daun nya dia ba penerang utai nya dia. Amat apu kati ketua tu rari ketua kini tua ke rari ku iya ngun aku. Rari meh tua ku aku ngun iya. Enda ulih aku ditu ngai aku ditu ku. Anang rari, ku iya enggau aku. Kini ke tua enda rari lagi. Antu nya ke aku ngun iya. Parai tua lagi. Aku nyuga getar-getar megai iya. Nyadi iya ti pichit begaya tadi pichit tadi. Dai, nganti rari rari meh ku iya ngun aku. Rari meh tua ku aku ngun iya. Sekali baka ni ke tua rari deh. Nganti rari ke ulu malu tua lagi ku aku ngun iya lagi. Apai sediah nemu tua. Rari ka entu nunik iya tadi. Ka peda tua rari kili. Enti tua rari kili tadi enda sigi mansa antu nya, mata antu nya tadi. Laban mata antu nya sigi di atas puchuk kara nya din. Puas bekelikuh ka rari kulu ka rari kili, ka rari kulu ka rari kili. Peda ku tak chechengak sembiar rari. Tak belani penapai inat iya ninggalka aku. Dai, nama mensia tu belanda enda bepadah pia ku aku. Tabun-tabun iya rari ninggalka aku. Pichit ke sigi dek bai iya. Enti iya rari bebeh bepadah aku aram sedia nemu aku tadi nyereta iya sama belanda. Tu tak rari ngenyit iya. Tak belanda penapat inat iya tak tinggal ba aku nya tadi. Aku enda nemu agi. Pichit ke sigi dek bai iya. Meda iya rari tadi kira udah. 10 meter mia udah nyuka mansa pun kara nya. Aku pan lalu nitih ke iya. Tak belanda meh aku nak ba apai nak ba indai enda nemu agi aku. Aku agi ingat nganti kitai tu tadi nitih ke cherita orang tuai nganti kitai rari meda utai nya tauka gegagai antu ko luir ke ni. Anya sekali kitai tu teterap pia ke jaku orang tuai ke jaku apai indai kala dinga aku deh. Tang. Malam nya, nah nemu agi aku. Iya ga selipar aku tinggal, iya ga nadai bepichit pichit udah dulu da bai iya. Tak pejam jelek meh aku, tak belanda meh aku penapat inan. Tak belanda nitih ke iya, nasib ga malam nya bulan terang. Tambah ga terang ditenggau matau utai nya. Matau utai nya nyadi sigi ga gegenung manchar ngagai kami dua kia. Sepik aku bulu ne sigi nyerego pala nyu asai nyu asai ke mesai sintung. Enda nemu agi aku penekut nakut enda kala aku seumur idup digerau mata antu meka nya. Udah nya tadi aku pan lalu belala penapat inat. Nadai aku peduli ke utai nya tadi tunggul ka nama repa nyu sadai jalai. Nyu kiba kanan aku utai ke enda peda aku ga belanda enda bepichit. Iya ga aku enda beselipar ingkui jaga chapu-chapu ninggal ka aku. Udah datai derumah kini iya. Pala dulu pala asur kaki dulu pala kaki dasur sungkur teterap tetingkap enda nemu agi aku. Nyu lari enda ba bapai enda ba indai sepik aku ngidup kediri rari ku utai nya. Tak nasib ga maya nya antara pun rian enggau rumah ke dili nya enda entu jauh. Kira bisi. 500 meter pia meh iya. Nyadi sebedau datai ba rumah ili nya bisi siti sungai. Enda ga sungai nya besai tang enda ga iya mit endar enda ga ulih peraka. Nyadi bisi titi dia. Iya meh datai titi nya aku pan lalu belanda nengah titi nya. Kaki aku ga lichau laban ke nadai beselipar agi. Tak dini aku. Sekali meh aku tekelinjir nya tadi. Nama deh nyu cemebur ga labuh kai. Akai deh ko aku naka pa merinsa. Angkat baru ga aku ga ngerayap ke tebing tadi niki baru. Nyau ga belanda baru. Udah nya nyi kira ka datai derumah aku pikir kini ku tunga ku rari. Aku tu tadi udah pedih ati deh tinggal ke inggoi tadi. Kini ke rari enda belanda tu tadi enda bebai enda mai aku. Ka aku pulai ngagai rumah iya, aku tu udah basah memuyur. Tak. Siti kedua aku tu chukup pedih ati ditinggal ke iya. Nyam aku tak nyemuchau kediri laban iya. Hii mati selai, empa antu, empa baya, empa jagu, ku aku. Hii mati ngayau, nadai guna-guna mensia tu. Badu ku begulai ngedi, pia ku aku muchau kediri berandau nenggali. Belachan ditu, ku aku. Chukup pedih ati laban dikeduan ke meka nya. Badu ku begulai ngagai perau buntas mati sai ambih jaku jai dia enda pama kitai udah chukup pedih ati ditinggal ke orang sapa enda pedih ati nyu meda mata antu ditinggal ke baka nya nyu ambih jaku jai meh nya. Nyau ku pulai ngagai langkau kebun kami dili din sida apai sida indai sigi dia meh nya. Nyau ku pulai kira ke bisi 500 meter da meh kili kin. Iya ga petang. Nadai bepichit, nadai beselipar. Iya ga basah, naka pemerinsa-rinsa. Buah rian ga tinggal. Iya meh nya aku terus pulai ngagai langkau kami dili dia. Aku begari terus tinduk. Pagi siti baru ingkui ngiga aku, Aram tua ngambi rian ke kemari. Ku iya aku, Hii enggai aku, ku aku ngun iya. Nipu ngakak aku dia mega. Eh aram meh ku iya. Nadai antu siang tu, ku iya ngun aku. Puah domba. Ka ga aku nurun ngambi buah rian ke ditinggalka menua malam tadi. Nyadi malam tu ku iya, nurun baru tu aku iya. Ii nama dik ndai jera dik ku aku ngun iya. Nya mimit da tua ka empa antu ka ulih antu tua semengat tua malam tadi nemu dik ku aku ngun iya. Antu semalam aja ndai adung malam ku iya ngun aku. Ndai malam tu agi bekembung ku aku ngun iya kada nya agi bisi bulan agi kembung ku aku ngun iya. Nadai ku iya dik anang takut ku iya ngun iya dinga dik jaku aku ku iya. Malam tadi ngasu sida antu, sida antu gerasi. Nyadi malam tu up sida iya cuti. Lelak sida iya udah bulih orang bukai. Peda tua tu agi idup deh, enda bulih tua. Udah bulih orang bukai kenyang antu nemu deh, ku anak aku. Dei, pia ku aku ngumbai iya. Dadak-dadak ga agi mit nya meh ujung-ujung alih ga aku penemu lebuh iya. Au meh nganti meka nya, ku aku ngan iya. Malam kedua nya nurun ga baru kami dua. Enda nemu jera. Meka nya baru meh kami dua. Nundi ngachau orang. Ba ulih agi mit ne sigi tatau-tatau. Nyadi nya meh cherita kami dua ti digerau mata antu maya mulung buah rian. Iya bala madik. Naka tu aja kitai betemu ke sekali tu. Betemu baru kitai ba cherita ti bukai. Ari nya, enti kita bisi cherita, nadai salah kita ngirum ngagai aku. Cherita ti nyelai. Cherita ti amat nyadi. Cherita aku. Cherita antu.